көстөрүй? Санааны бутуйарый, санааны бутуйарый. Сүүрэр атахтаах көнньөр хааннаах иннинэн сирэйдээх тэбэр сүрэхтээх тыбырар тыыннаах Олох атын араҕата олох түбүктээх байхалыгар санаа сүмэтэ хойутан өй даҕа тобуллан буолары буолбат тыатарын. Түүн түһүүбүт атын олоххо орооһобут күнүскү харах көрүүтэ бу тааскыл кэм түгэнэ буолан сүтэр Одьо билбэтим, одьо таайбатым, дьиктини кэпсиир кэрчиктэрбин үйэ тухары таайбат таабырыммын үйэ тухары арыйбат кинигэбин. Одьо билбэтим, одьо таайбатым, дьиктини кэпсиир кэрчиктэрбин үйэ тухары таайбат таабырыммын үйэ тухары арыйбат кинигэбин. Оо, дьэ билбэтим, оо, дьэ таайбатым. Биһи бүгүн Илин сурунаал YouTube канала Валентина Романова Чыскыырай студиятыгар кэлэн ыалдьытты олоробут. Эн биһиги көрсүһүүбүтүн ити олус киһини долгутар, олус күүстээх ис-иһиттэн тахсар дьүһүйүүттэн саҕалаатын. Ону истэ олорон хайдара киһи ноо диэн баҕарар сахалыы былыргы биһи өбүгэлэрбит саҕаттан ити итинник дуоһуйуу бэлиэтин олоҥхоһуттарга этэллэр этэ. Мин санаабар эн айар үлэн эмиэ олоҥхоһук үлэтигэр олоҥхоһут тойугар кини үрдүк аналыгар майгынныыр. Ону эн туох диэххин сөбүй итиминник ылыныыбын этиибин. Онтон кырдьык былыр олоҥхоһуттар тутатына айар буоллахтара дии. Тутатына көрөннөр бу кэпсииллэр, ыллыыллар. Онон буолан мин эмиэ бу ырыам матыыптара эмиэ бэйэм бэйэбиттэн бу ис, ис, бу испиттэн тахсаллар. Ол иһин буолан бэйэм эмиэ олоҥхоһут курдук сананабын. Аха. Былыртан олоҥхоһут өр да өр кэпсээн-ипсээн да били олохпуттан тэтимэ атын буолла дии. Билигин баны олох тэтимэ олох атын, олох чыпчылыах бэтэрээт түөр буолар. Онон буолана ити туох кылгас форматын оҥоруохха наада буолар. Это дьиҥинэн классическай форматынан хаалар ордук, только уонна туохха носителлэргэ буолуон сөп. Ону уонна туохха били зрительга, уонна тас да дойдуга кэпсииргэ, ыллыырга кылгас маннык упрощенный туун. Оҥоруохха эппитэ буолла. Валентина, эн бүгүн биһигини бу бэйэн студияҕар ыалдьыттата ыҥырдын. Бу студияҕа эн ыччаты, саастаах дьону ыллата үөрэтэҕин. Ити сөпкө этэмин да үөрэтэҕин диэн или эн кинилэр кыахтарын, ис кыахтарын арыйаҕын. Это мин уһуйааччы буолбутум намын иһиттэһил буолла. Билим бана Черяевтар гимназияларыгар, кинилэр тэрбит гимназияларыгар уһуйааччынан киирбитим. Ырыаны тойугу үөрэтэр. Биир класстаахпын. Ону таһынан бу бу индивидуальный дьарыктар оҥоробун. Миэхэ уһуйулла кэлэллэр этэрин курдук, билиэтээбитин курдук араас хаастаах дьоннор. Кыра оҕоттон аҕалаан үһүс возрастка тиийэ. Валентина, бу студиян кыра хоско баар. Мин хайдара санаабытым ээ. Маннык курдук, эн курдук биһиги киэн туттуохтаах, саха дьоно барыта киэн туттар киһибит студията киэҥ-куоҥ буолуохтаах дии санаабытым. Онон бу биһигини истэр буолуохтарына республика да халалтата, куорат да халалтата учуотта диэммин ити итини бэлиэтээн этэбин. Холобура, Валентина бу Аҕыйах хонуктааҕыта Псков куораттан кэллим. Потапа Феска эмиэ саха култууратын көрдөрдүм. Мин ити интернеккэ киирэн көрдөхпүнэ, эн концергын олус диэн эмиэ бэлиэтээбиттэр. Бу биһиэхэ маннык этно-ырыаһыт, этно-рок диктата Псковка фестивали киэргэттэ, саха култууратын биһиэхэ аҕалла. Уонна биһи Псков олохтоохтор хаһан да маннык тугу искусствоны көрө илик этибит. Уонна баҕар көрүөхпүт да суоҕа этэ, онон бу биһиги бу саха артыыстарын улахан махталлаахпыт диэбиттэрин ааҕан баран олус диэн эмиэ киһи долгуйар да үөрэр даҕаны. Эн бэйэн ити бу айар үлэҥ тухары элбэх сиргэ сырыттын, элбэх фестивалларга, омук да сиригэр, Россия да устунан эйгин хайдах ылыналларый истээччилэр? Саха ырыаһыта, Россия ырыаһыта, эбэтэр киниэргэ эн айар үлэҥ сүрүн дуу? Тугу диэһэп диэн, мин ыллаатахпына кэнсиэргэттэн кэлэллэр, этэллэр. Эн тылгын батын биһи өйдөөтүбүт диир. Аны саха тылын өйдүүллэр. Ону буона бу эн сыанаҕа тахсан баран бэйэҥ дьиҥ бэйэҕинэн баар буолуохтааххын. Оччоҕуна итэҕэтиилээх итэҕэйэллэр уонна талаһаллар. Эн сыанаҕа ол музыка кими да сатаан ылыннаабаккын ээ. Кими да, ким да хараҕын кыайан байбаккын, камера курдук. Сыана эмиэ оннук эмиэ барыта эн хайдаҕын, эн хайдах туруктаах турарын, эн хайдах сыһыаннаһаҕын бу айар үлэҕэр. Эн били көрөөччүлэри кытта сибээскэ киирэҕин уонна эн сыанаҕа соҕотох буоллаҕын дии. Там музыканнар бааллар уонна бэйэҥ толорооччу быһыытынан. Онон кыдьык ити туох буоллаа дии. Били нууччалыы эттэххэ, ну такая особая атмосфера. Онно ити бу саха тылын кырдьык дьон ылынара интэриэһинэй. Омук дьон ылынара. Холобур ити Псков кэнниттэн кэнсиэрби кэнниттэн маннай күһүй маннай күнэр биһарыйдахпыт дии фестивале Сергей фестиваль. Онно буолана эстонец бара сценограф аны кэлэн баран кэнсиэргиттэн кэлэн баран тохтоон баран эппитэ махтаммыта уонна эн ыллаабыт ырыан тылын мин өйдөөтүм диэн Бэйэтэ сөхпүн-махтайбыт этэ. Ол иһин баҕана баар бу түҥ былыргы дорҕооннор дөссө сүдэ киирэллэрэ буолуо. Мин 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 били ырыаларым бата курсуннаах айымньылартан тутуллан турар. Ону уонна били ырыам атыыба уонна тылтан тахсыахтаах. Аны аамыстаан матыып уруллубат, орохто уураһытыыллар, матыып айан бараннар. Онтон бу эн бу айымньыттан матыып оҥорон таһаарыахтааххын. Кини форматын булуохтааххын, кини кини энергетикатын булуохтааххын, ота температурата уонна хайдах хайдан барара уопсай тутула. Оччоҕуна буона мин санаабар бары бары биир планета оҕолоруна булахпыт ийэ сир. Ол иһин бана ханнык баара омук ханнык баара омук киһитэ истиэн өйдүөн сөп. Били тугу эрэ кылларын таарыйбыт курдук. Түгэх баар кылларын, умнубут туохтарын бу биир түгэҥҥэ уһугуннарыан эмиэ сөп. Инньэ дии саныыбын. Ити эттиҥ дии куорсуннаах тылыгар элбэх ырыаны толорорбун диэн. Кырдьык ити Елена Васильевналыын эһи хайдах билсибиккитий уонна хаһан? Мин буона 96 сыллаахха театр биллээ киирбитим. Ону оччолорго саа концерт диэн объединение диэн холбоһук диэн этэ. Оттон мин киирбиппин гынан дьэ театр эстрада буолбута. Ол онно билсибитим, көрсүспүтүм. Кини миигин Чыскыыра диэн ааттаабыта, сүрэхтээбитэ. Аа, ити наһаа интэриэһинэй Мин киниэхэ айар үлэтигэр айар балтыта курдук эдьиийдии балыстыы курдуктарбыт, эмэтэ дьүөгэлии курдуктарбыт, эмэ эдьиийдии балыстыы курдуктарбыт. Билигин даҕаны ситиммитин быспаппыт. Уонна уонна кини миэхэ эрэнэр этэ. Эрэнэр этэ бу айымньыларын бу матыыптыа диэн. Онон буолана кини миэхэ сүбэ ама бөҕөтө буолбут. Билин да буола сылдьар. Онно наара аҥаҥаччылыыр кини миигин кэтэһэр, күүтэр. Оннук курсуннаах, олох дириҥ илистээх кини айар үлэтэ. Былатын Ойуунускайтан тирэхтэнэн, ону Ойуунускай этэн турар дии. Хомуһуннаах, саха тыла хомуһуннаах тыл диэн. Кырдьык да оннук буолар. Эһи күүскүт онно сытар быһыылаах курсуннаах. айар хоһоонноро, кэнники романнара, аны эн да бу олох мин санаабар дьикти талааннааххын айар үлэҕэр. Аны буолан бу үс киһи этибит биһи бу ырыалара ырыалара ырыалар бу дьоҥҥо ылланарыгар. Кини курсунаах тыла, мин айабын, онтон мына музыка аранжировщик Андриан Егоров этэ. Инструменнарга. Бу Андриан Егоров мен эмиэ творческай убайым кэриэтэ киһи этэ. Кини суох, тон суохтуубун гынан баран иннибит хото баран иһиэхтээхпит. Блин, эдэр оҕолору сүрбаты иитэн таһаарбыта. Тон биһи ырыал бу айымньыларга кинини улааппыттара музыканнар. Кэргэним кэргэним оннугар кэргэним быраата билин барабааҥҥа оонньуур. Онтон Андриан онтугар буолна Егор Ефимов клавиш оонньуур ударныйга бына Валентин Парфенов. Ол иһин буона бу Псковка ырыаларбытын восстанови гынныбыт. Балтараа чаастаах программа восстановись буолла. Ол иһин буолана биһиги эдэр ыччакка туох хүбэбэм буолуохтаахпыт уонна эдэр ыччаты киэтэн үөһэ көтүтүөхтээхпит. Ити Валентина кыдьык бу ааспыт ааһан эрэр сыл 2020 сыл эйиэхэ биир өттүнэн олус ыарахан ити өйдүүбүн эн кэргэҥҥин сүтэрдин Станислав Парфеновы Андриан Егоровы энтиэттин учууталым курдук киһи. Мин балтым диир этэ. Онну кэбиһи уна эти холобура искусствоҕа кини эмиэ улахан роллаах этэ буолла Егоров. Заслуженный деятель. Ити джаз холобура кини олохтуга этэ буолла. Маны хака хэригэр джаз кэлэн хайдарыгар. Коронката дииллэр. Вот онон ити өлүү-сүтүү бу дьылларга ити ыарыы кэлэн үксээтэ. Ону холобура итиннэ эн хайдах бу итинник ыарахан кэми туоруурга бэйэн бу күүстээх ис санаан көмөлөстө, эн айар талаанын хайдах ити ини тулуйан туораан эрэҕин диэн этэ. Бу сыл миэхэ олус интэриэһинэй сыл. Эмиэ бииринэн буолана биэрэр, ылар. Оннук сыл. Миэхэ биэрдэ тугу Пугало диэн киинэ тугун ситиһиитин биэрдэ. Онтон миигиттэн ыла таптыыр киһибин Станислава. Ол гынан баран бу олоххор маннык эмиэ тургутууну ааһыаххын наада эбит. Аха. Мин буолла бу дьэ эдэр дьоннукка түбэспитим буолан хайдах буолан биллибэт диэн. Билин дьэ түспэтиибиппин кэннэ оннук тургутуу кэллэ эмиэ. Онтон мин үйэм сааһым тухары тургутууну ааһа дьабын. Туорууһу дьабын. Аха, мускуур бөҕөтө, эрэй бөҕөтө. Эмиэ да үчүгэй туохтар бааллар, эмиэ да аны ыарахаттар бааллар. Ол гынан бу сыл миэхэ икки күүһү ыытта. Оҕотобуну сүтэрии уонна ситиһии диэн. Холобура мин ситиһии аҥардас ситиһиилээҕим этэ буолар төбөм эргийиэ этэ дии. Онтон онтон булана аһары сүтүктээм этэ буолар тостуом этэ. Ол иһин бу икки туохтар бэйэни маннык хайыылар маннык ситэрсэн ситэрсэн биэрэллэр. Холобура, мен кэргэммин үтэрдим да, онтон ону бу ситиһиим пугала ситиһиитэ миигин өрө татта эһэт диye. Онтон пугала хитистим мэҥиим эргийэн хаалыаҕым бу маннык кэргэммин кэргэм кэргэммин онтон сүтэрдэм дии. Ол иһин барыта маннык маннык сылдьар. Это олох долгуннара. Ото ону быһа ону быһа ол кэнтэ манан аны операцияланабын хайыыбын диэн ото охсуулаах буолар икки туох күүстээх энергия икки улахан энергия манна хасыспыта. Охсуута операциянан түмүктэннэ. Итими ханаабар бу ыһылга мин ыһыла баһа көрбөппүн гынан миин миин маннык түссе күүһүрдэн биэрдэ. Оны юбилейный ыһылым диэн. Юбилейный ыһылбар маннык испытание тургутууну ааһар диэн ыарахан. Ону ана мен курдукча тургутууну ааспаттар этэ буолар. Хайдах эрэ чэпчэки соҕустук ааһаллар этэ буолар диэн дьоҥҥо баҕарым. Бу билиҥҥи кэм наһаа ыарахан кэм, хаамсык кэмэ иһин. Ону дьэ туора быһылы туораатарбыт туора кэлэр сыл кэлэр сылга итиһии баар буолуон сөп. Эбитэ буона олохпут тупсуо, залларбыт тобус толоро буолуохтара, биһи театр эстрада театр зала тобус толору буолуо, артыста үөрэ-көтө үлэлиэхтэрэ, спектакль бат тахсыа, мен диэханныгын үчүгэй буолуоҕа. Инникигэ эрэл күүс биэрэр буолла. Ону ити Валентина итеттиҥ дии кэргэниҥ быраата билин эмиэ эйин кытта музыкант быһыытынан дүүлэһэр. Кынаттарым. Ити наһаа эмиэ үчүгэй, интэриэһинэй. Баһылыста Станислав дьиэ кэргэнин туһунан ахтан ааһыан этэ. Кини манна Якутскай куорат олохтоохторо. Маннааҕы манна төрө маннааҕы оҕолор буолахтара дии. Онтон бииргэ төрөө бырааттаах. Киниттэн 15 сыл балыс. Валентин диэн. Бас гитара оонньуур этэ. Билигин буона аны палканы тутта барабааҥҥа убайын туун тойоон кытарар. Онно бу тойоно бу биһиэхэ олох ударная установка өлүү музыкальный кэмчилэр. Ол иһин буона икки күүстээх ударная установка өлүү музыканнар анараа үөһэ атын дойдуга аттаннахтара дии. Андриан эмиэ барабааҥҥа оонньуур этэ установка мин кэргэним. Ол иһин буолан бу музыкальнай олоххо кырдьык улахан сүтүк. Оны кинини курдук киэҥ көҕүстээһин дьоннор сүппүттэрэ, конечно, ыарахан. Ол иһин буолан эдэр поколение дьэ кинилэри дьэ туйахтарын хуолларын батын хатарыахтаах. Онтон буолан Мин кэргэним буолана Парфеновтар дьиэ кэргэннэригэр төрөөбүтэ. Ийэтэ буолана Людмила Валентиновна Парфенова миэхэ олох бу хаһан кэргэммин кытары көрсүөхпүт тылынар күүс-көмө өйөбүл буола сылдьар. Онтон буолана Александр Петрович Новосибирскайтан аҕата армия службалыы кэлэн баран бу Людмиланы көрөн таптаан хаалбыт. Онно олохсуйбут. Онно икки уолун төрөтөр. Кына бар эмиэ онкологиянан барар. Онтон буона туох аҕатын наследственный быһыылаах аҕатын курдук эмиэ дьон мин кэргэним онкология диир Тапталбыттан соҕотох кыыстаахпын Яночка диэн. Вот. Билигин уже номнуо сүүрбэһин туолла улахан киһи туспа көспүтэ, туспа олорор. Институт, институту бүтэрбитэ. Чоттон этэҥҥэ буоларыттан саас сааһынан баран, хайдан баран иһитэ булла дии. Тэнник оҕо киэнэ этэҥҥэ буолуо, биллэн турар. Эн бэйэн даҕаны ити оҕоҕор күүс биэрэр улахан өйүүр киһи. Аны көрө быраата Валентин буона эмиэ убайын утумнаан били хайаан били кэбээйи кыыһын ойох ылбыта. Саха кыыһын. Аха, муну буола олохтор. Үтүкчү убайын курдук уола хоба. Вот на ти Валентина бу ти ханыыбын эти кэпсээн эн эттиҥ дии эдэр сылдьан эмиэ уустук оҕус кэмнэргэ. Ону биһиэхэ бу Илин сурунаалга Трилистник диэн сыһыарыылаах этибит. Ону бу Александр Семенов диэн эмиэ бэйэтэ рок олох поклоннига киһи оҥорор этэ. Онно бу Айсен дойду эмиэттэн бэйэтэ олус Урут этэ стиляга этим, ми стиляга этим. Урут стилягалары хөбүлэбэт этилэр дии. Вот Айсен эйин кытта интервью оҥорбута. Бу 2001 сыллаахха дии, 2001 сыллаахха. Эм манна үчүгэй байтык бэйэн бэйэн олоххун кэпсээбитиҥ. Кырдьык даҕаны эн эйин туора хирдээн испит курдук маны аахтаха бу билигин бу тахсыбыта 20 сыл буоллаҕа дии 2001 сыллаахха бу Айсен олох билиэтээбит дорога февраля 2001 года бу эйгин айар туох диэхэ айар иччиҥ сирдээн испит быһыылаах. Элбэх тугу туораабыккын. Ити үөрэххэ, үлэҕэ элбэҕи билбиккин баһылаабыккын. Оннук эрэ булахпытына биһи дьэ хайы хатарыллар булахпыт дьэ. Оны ити табыкка олох открытие буолбутун диэтэ нууччалыы эттэххэ. Олох маныгы фестиваль бэйэтэ долгуйуу бөҕөтөбүт, ону буолаттар ме долгуйаллар. Ону буона оччолорго Артемий Троицкий кэлэһиппитэ. Тоҕуһун сыллаахха, ону буона мин иһим түгэр Яночкам бар. Хаҥаан көп кэлэһит киһи дьэ буолуохтаа этэ. буолуохтан. Уонна бу табык баар буолан Антонина Николаевна Корякина. Кини оҕото оҕото кэриэтэ киһи. Биһиги чыскыырайбыт, биһиги биһиги ласточкабыт индиан. Кини наар көрүстэхпинэ үөрэ кэпсэтэбит, дуоһуйа кэпсэтэбит. Кини билиҥҥээҥи да миигин өйүүр. Бу дьиннээх кини фанат саха рогун фаната була фанатката була кини дөссө табыгы табыгы да табыгы кини кини төрүттээбитэ кини эмиэ били табык төрүүрүгэр кини улахан тугу хайаабыта өҥөтүн уурбута улахан Андриан эмиэ били тоҥ дьааһын эмиэ Тоҥ чааһын эмиэ хайаабыта били эмиэ кини төрөппүтэ почти Сергей Васильевичтан Расторгуевтыын. Итинник дьонно баа буоланнар биһиэхэ биһиги ыччаттарбыт, биһи музыканнар хайдабыт. Диктер бу кэлин кэмҥэ дөссө буолаллара була табык, тоҥ чаас, да? Эллэйээдэ. Бу маннык фестивальга хоһүтүө охтаахтар. Там били кылгас кэмҥэ тохтобул буолуон сөп. Онтон эмиэ ким эрэ тэрийиэхтээх. Күдьэн тахсан иһиэхтээх. Тахсан иһиэхтээх. Тоҕо бу биһинэн тугу билиэхтэр холобура биһиэхэ рок музыка баар буолуохтаах, биһиэхэ джаз музыка баар буолуохтаах. Ол эмиэ наада. Классическая музыка баар буолуохтаах. Барыта баар дигинэ. Барыта баар. Ол гынан баран мин мин наар били мин токуйдуубун. Этномузыканы тохолбуохха наада. Очону буолан дөссө биһи культурабыт күүһүрэн биэрэр. Биһи ырыабыт тойукпут, тылбыт өспүт дөссө күүһүрэн биэрэр. Киэҥ мировой туохха тахсыан наада далааһынна. Тоҕо атын омукта билиэхтэрин наада, атын дойдулар. BBC-га запистаныахха наада. Барыта улахан звукозаписывать студияларга ким эрэ улахан Грэммини ылыан наада, премияны ылыахтарын наада. Ол туһугар биһи үлэлиэхпитин наада. Ол сөпкө этэҕин. Ити Александр Липницкай эмиэ эйин кытта олус үчүгэйдик эмиэ кэпсэтэн турар. Оннук ата ити биһи нуучча рогар олус туох дьоннор буолла дии. Троицкай да Липницкай да. Кини Күүстээх дьоннор. Ну ити чолбоннору кинилэр таһаарбыттара. Эн чолбоннор кытта эмиэ доҕордоспутун. Оо, доҕордоһон. Биһи музыканнар эбит Биир дьиэ кэргэн курдуктарбыт. Ханна тиийэ? Онно мин Африка тиийэбин, Великобритания тиийэбин. Оннук же, оннуктар же. Кыракый оҕолор курдуктарбыт биир биир тыынынан, биир эйгэнэн олоробут. Ол иһин бана тыл суох, тыл музыкаҕа баар. Олус интэриэһинэй тиэттиҥ тыл музыкаҕа баар диэн. Бэйэтэ эмиэ музыка тугу биэрэр буоллаҕа дии. Туора ис санааны курдук диэн мин эмиэ. Онтон ити учууталларга эрэн өссө Юрий Платоновы ааттааччыгын. Оо, кини миэхэ аны кыым биэрбит киһи. Кыым сахпыт киһи. Кыыма. Ол кыыма дьулаатын дьэ улаатылаатым бу. Ситэн олорор. Өссө ким бар этин маннайгы наставницам? Галина Михайловна Кривошапка. Кини таҥаралыыр диэри миин наар өрө сытар этэ, онно миэхэ наһаа долгуйар этэ. Мин Валюшабын хаһан бу онно манна гастролга ыыталлар, омук сиригэр фестивалларга ыыталлар индианнар переживает хаһан заслуженныйгын ылаҕын диэн. Ону уже миэхэ хоруһуйбут ходатайство баһаалыста биэрин диэн. Ол заслуженный буларбар эмиэ өҥө буоллаҕа диэн. Биллэр турар. Кини хана була дьахай Улахан була диэн. Кини конкурсугар Якутск 2001 диэн гран-при буолбутум. Патриотическай ырыалар оччолорго ол ол конкурс хүтэдик этэ. Биһирэскэ хойустан хагалаан патриотический песен диэн конкурс Өссө баран иһэрит. Онтон буолан буолан блин уже пандемия оннук маннык. Сөп. Онтон ити эн өссө Степанида Ильинична Борисовна эмиэ турнега Лондоҥҥа Европа Лондоҥҥа. Ону буона биһини ким ыҥырбыта, биһини ким түмпүтэ диye Михаил Мальцев диэн. Хаха сирин уола. Онно дьэ бэйэтэ дьэ рок музыканы сөбүлүүр чат осынан эбиэт бэйэтэ эмиэ атын эйгэлээх киһи. Ол кини буолан блин Великобритания олорбута ыраатта гражданствоны ылан уже үлэлии сылдьар BBC-га бэйэлэр туохтаах кэгиннэн туох эрэ манан документальный киинэ уһулар туохтаахтар филиаллаахтар кыракый. Ол кини дьэ биһиэтинэ дьэ онно ыҥырдаа дьэ университет СОАС диэн диэҥҥэ иккиэн бииргэ үлэлээппит, мастер-класс оҥорбуппут. Пластинка иһин таһардыбыт. Ол Атын ырыаларбытын записьтаатахпыт Великобритания музыканнарын кытары. Онтон буолна виниловый пластинка буолан таҕыста. Степанида Ильинична бэйэтэ туспа пластинка, мен ачыскыыр экстрим диэн эмиэ туспа пластинка. Ону буолна винилками төннөн эрэбит. Билин аны кэллэ. Ханна истэмин диэн маннык гына маннык эргиттим. Били оказывается патефоннар батан бырааттаан биспит эппит сыыһа эбит. Ону самый нормальный профессиональный туох истиэххин наада буолла дии. Иннэтейин нормально буолуохтаах, сарапайдыһыахтаах буолла дии. Онно уже презентация илиппин. Онно толку бырааппын Иван Тараахабы кэтэһэбин. Кини баҕарар бу пластинканы презентациялыын. Оо, наһаа үчүгэй. Ону тыыннаах дорҕооҥҥо презентацияланара буолуо. Тын дьэ толкуйдуу сылдьар уол оҕото. Төһө тиражтаах тахсыбытай пластинка? Оо, 3 тыһыынча. Оо. Манна тыы кэлбэтэҕэ. Оннук э, манна хуох Туохха сылдьар, анаата. Европаҕа. Великобритания, Япония бэйэтэ фанаттарынан иннэтэ. Япония фанат фанат группалаах Германияҕа, Великобританияҕа, Америкаҕа ити фанат Эксклюзивный Эксклюзив диэбиттэрэ. Хаһан даҕаны ким даҕаны маннык интэриэһинэй бай музыка, интэриэһинэй бай тыл диэн. Ото даҕаны барыта аманата бата бата биир буолла дии. Аһары хайдыбыт музыка хайдыбыт иһирэ буолла дии. Те тувинистер не барыта маннык сразу эрдэт. Антон буона бу исследуйдан музыка буолла дии. Ырыа. Тыл да өттүнэн да. Ол иһин интэриэһинэй кинилэргэ. Тувинистар эмиэ интэриэһинэй элбэх ырыаһыттардаахтар дии. Холобура мин хаан эрэ эдэр сылдьан рок фестивальга диэн Сайынхону кытта интервью кини ол Европаҕа олорор быһыылаах ту билигин Ханнара олорор тас дойдуга Австрия олорор этаччылар Атон биһи дьоммут бары биһи дойдубутуттан Тэйбэппит. Тэйбэппит. Олус үчүгэй. Ол гынан баран эмиэ киэҥник кэҥэтиэххэ наада географияны. Элбэх туох били культурный памятниктары оҥоруохха наада. Тутуохха наада культурный памятниктары. Ону ким тутарый? Биһиги биһи манны тарҕаттахпытына, биһиги үөрэттэхпитинэ памятниктар туран кэлэллэр. Эдэр ыччат уже таһаран киирэн барар. Эбитэ буолана атын дойду меломаннара. Ону элбэх туу публикация надо, элбэх запись надо еще студияларга. Онно буолана научный ырытыахха надо булар. Ама эпкетен ити биэхэ чүй научный туохтар хуохтар быһалах ити саха рок тон хин аҕыйах үлэ баар ити научный өттүнэн үөрэтии музыковедтар ол кэмрэн дириҥ туох хуох механавар ити Чолбон да буоллун, Айтал, Сэргэ, таһин биэхэ биллэр бөлөхтөр бааллар этэ буоллаҕа дии. Онтон эн уонна Степанида Ильинична эһи бэйэҕит араас хайысхаҕа, музыка араас хайысхата, джазка, блюзка уонна эйиэхэ хайата ити чугаһый блюз, джаз хайта чугаһый? Мин буона ити киһи хайдан эт-сиин өттүнэн да эт эт-сиин өттүнэн өй-санаа өттүнэн хайдар булла дьэ. Болин буона ол сайдарыгар буона туохтуур ситэр-хотор. Холобура мин олох эдэр хэнэҕэрдэхпинэ рок диэн рок да. Онтон уже түспэтийэ түһэн баран аны джаз буоллум да. Оттон блин туох. Онтон буон өссө кэҥээн иһэр. Аны куйаар ырыата кэллим билигин. Аа, ти куйаар ырыатын туһунан баалыста кэпсээн сэгэтэ түһүү. Куйаар ырыата диэн отон куйаар кот диэ курдук. Куйаар кот, куйаар ырыата. Куйаар кот. Куйаар коттаах буолхана куйаар ырыата тиийэн. Ото QR буотах эртиэ куйаар диэн Аллахата куйаар. Конечно, ага. Сахалыы буолла дии. Куйаар код. Ону доступтаныаххын наада. Оннан дьэ. Бэйэм дьэ мин 15 сылы быһа үлэлээтим куйаар куйаар ырыатыгар. Бу уонна песен вселенной диэн олох вселенной туох. Бу уонна дьэ кырдьык дьэ эт куолаһынан ылланыллар биир да инструмент суох. Бэйэн эт куоласкынан. Дьэ онно буолана бу эн дьэ түҥ былыргы тыллаах айымньыларга дьэ форма көрдүүн. Ол форманы буолана эн сиппит-хоппут эрэ киһи булаҕын. Ону онон бэйэҥ күүһүлээн кэлбэккин. Айаҕалыы сатаан. Очон онтуон да өссө сыыһа буолар. Ну, мені буона мин мин дорҕооннорум экологически ыраас дорҕооннор. Тойдохна мин буолана бэйэм туругум ырааһыран киирэн бар. Холобура бэлэмнэтэми да тукуйар ырытыгар. Аны буона эн бу бу тыл төрдүн ачытыахтааххын. Түҥ былыргы тыллар умнуллубут тыллар. Очоно бу тугун биир тыл форматын хоро түөрт муннук буолуо соҕотох квадрат буолуо, түөрт муннук, үс муннук буолуо, төкүнүк буолуо. Аны буона ол ол аны буона аны энергетически бата маннык температуралаах буола холобура сөрүүн буолуон сөп, сылаас буолуон сөп, итии буолуон сөп да. Аха, уонна буона туох билиэн тэтимэ эмиэ тылтан тахсан кэлэр. Тэтимэ. Аны тохтобула, тохтулу иһийии диэн иһийиитэ барыта сөп буолуохтаах. Ону уонна бу эн дьэ дьиннээх сахалыы төрүт былыргы тыл дорҕоонунан киһиэхэ киирэр. Истээччигэ. Манна истээччи уонна холобура миэхэ олорон истибэт сытан эрэ истэр. Хатан эрэ атахтаан уһулан да хатан эрэ учуона кини буона ол турукка киирэр. Турукка киирэн дьэ бу дьэ кини киниэхэ дьэ туһалааҕынан дьайар. Туһалааҕынан дьайар. Ол иһин буона бу куйаар ырыатын кэмигэр телефон да үлэлээбэт да аан хатыныллар киирии тахсыы суох. Ол халгыны хамсатыахтаах. Бу дьэ улахан энергия барар. Дорҕоон энергията күүстээх. Ону буона ким эрэ сыыһан оҥордун аны быстан хаалаана портал хабыллыбак хаалар. Аны буона арыйан баһабыаххын наада ааҥҥын. Тойтоҕуна бу дорҕооннон үөһээттэн айыылар түһүөхтэрин сөп, кэлиэхтэрин сөп. Ону айыылар манна бу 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 олор дьон түмсүбүт дьоҥҥо буолана дьэ күүс көмө буоланнар көтөн барыахтаахтар ол аанна. Ону буолана ол диэн буолана олох туох мэһэнэх туохтаабаттар киирии тахсыы хаамыы суох буолуохтаах. Ота сытан эрэ ытыыллар, сорохтор утуйаллар, сорохтор уонна ыллаһаллар иннилэр. Это ол көҥүллэнэр. Үксүлэрин наар өбүгэлэрэ төннөллөр. Үксүлэрэ маны маны сыыһа гыммыттарын толкуйдууллар дьон оннук эппиэт булаллар. Эн уча ити тон нууччалыы эттэххэ учение философскай көрүү курдук мин өйдөөтүм. Уонна итини толкуйдуургар, ити итинник үлэлииргэр эйиэхэ тирэҕин олоҥхоҕо, итэҕэлгэ этэ эбэтэр эн бэйэҥ хайдара ис-искиттэн ини өйдөөҥҥүн итинник тахсан кэлбитэ дуу? Мин ол маннык оо дьэ оннук оннук диэн бата бэйэм маннык 15 сыл быһа бэйэм дьэ айбыт туппуттан бэйэтэ оннук кэлэн иһэр. Оны испиттэн тахсар маннык. Баҕар ханна хааным тугун билэ хааным оонньообута буолуо да. Маны бата формула була хаан. Ол онно ханна көрө өбүгэм киэнэ, күүстээх өбүгэм киэнэ оонньообута буолуо. Ол буона мин маны ырыабар уонна бу дьоҥҥо уһуйар, дьону уһуйарбынан тахсан эрдэҕэ буолуо. Эн то били эмиэ туох эттэххэ үөрэх курдук буолбут эбит диэни инньэ диэн ааттыахха сөп быһыылаах. Уонна эн өбүгэлэргэр олоҥхоһуттар, ойууттар, удаҕаттар бааллара буолуо. Ото эдыылаах дьоно олорон ааспыттара, дьахтар өттүттэн уонна олоҥхоһут олорон ааспыт, уус олорон ааспыт. Ол кэмнэн дьэ миэхэ дьэ маннык баар ыйан кэрдэн биэрэллэрэ буолуо. Мин удаҕаммын дэммэппин, мин просто мин энергетик дорҕооҥҥо уйдара сылдьар киһибин, куустара сылдьар киһим. Мин маннык диэн интернекка аахпытым, ону маннык суруйбуттар. Нууччалыы буоллаҕа дии. Яркая, авангардная, темпераментная, непредсказуемая, удивляющая. Те ити буоллун. Аха, аны туран эн туоххун айар үлэҕин маннык диэбиттэр. Трудно поместить в рамки этно-джаза. Она всегда ищет что-то новое. Этно-рок, экософические, экофис... Эти куяр это как? Да, экософические, мифологические песни, психоделика, романсы диэн бу эн айар үлэҕин инник быһаарбыттар. Бу нуучча критиктара. Эн инне сөбүлэһэҕин. Сөбүлэһэбин. Поэтому буна биир халыпка даҕына потолок булан хаалар. Киһи аччык буолуохтаах творческий киһи. Куруук аччык буолуохтаах, куруук туура көрдүөхтээх, туора буолуохтаах. Туора ситиһиэхтээх. Итистэ даҕаны дьиннэхти ситиһэр Оттон бу муода, муода өттүнэн иһин диэн сорохто ситиһэр моднай диэн. Эбэтэр буона ой миин өйдөөбөтүлэр, мин атын уларытар эбиппин диэн оннук диэн буолбатах. Эн бэн итэҕэйэн туран оҥоруохтааххын. Бастаан бэйэн итэҕэйиэхтээххин. Бэйэн тиийиэхтээх, итэҕэйиэхтээх. Итэҕэйдэххинэ тиийэҕин. Ол буона кылгас кэмҥэ олоробут ээ. Олох чыпчылыах бэтэрээт олохпут кып-кылгас. Ону буона дөсө сааһарыан турдаҕа дьэ. Оннук да. Айаны тулуйбат буолан буолан. Кэм кэрдии. Да. Ол гынан баран бу этническэй музыка сааһырдахна эмээхин да буолан оллоох. Ол иһин буолан эмиэ ону толкуйдааммын. Ата ити эн айар үлэҕэр тойук сүрүн тугун тойук курдук буоллаҕа дии сахалыы трааһыданы ити толороргор да миһинавар ити сүрүн туга хайдара тойук саха тойуга ол аты саха тойуга саха бу айар кыаҕа ити араас омук музыкатыгар барытыгар хайдара төп түбэһэн иһэр курдук. Онно кинилэр уонна силистэнэр дөссө хаха хака ырыата тойуга. Силиһэ дириҥ. Ол буна кини маннык кини кынаттара хэбирдэхтэрэ лабаалара ити рок джаз регги да буолуон сөп. Регги. Регги. Киджа билин. Онно ол Кинилэр просто туохтара, лабаалара, хэбирдэхтэрэ. Ото умнаһа, силиһэ норуот ырыата. Эдэр толорооччулартан ити киджаны хайдах туох диэхиныгыный? Онтон эдэр ыччат буолан эмиэ бэйэтэ хаҥаны көрдүөн булуон баҕарар туспутук туратык көстүөн баҕарар. Тэн киджа диэн молодец оҕо дьиҥинэн үчүгэй баҕайы ити реггини көмөлөһөннөр били норуот били хахалыы үчүгэй тыллардаах ырыаларын тыла онно хөрүһөпкө хайдах эрэ маннык холбообут регги буорту гыммат саха тылын Үсүн абруттуура интириэһинэй оҥорон таһар. Ити рэп эмиэ. Холобур мен ити чабырҕахтаахпын дии. Онтон рэп хип-хоп Туох чабырҕах. Ол иһин бана эмиэ интириэһинэй. Хип-хопка, рэпкэ эмиэ хайыыбын. Ол гынан баран ити хара түүн эмиэ бибоппус. Хара түүн ырыам. Мин хара түүнү хара түүнү тоҕуһун хэттэ сыллаахха. Бибоп вообще кэлилик этэ. Онон регги эмиэ баар онно. Но только вона туох бile оберт маннык туох курдук приправа курдук. Вкусные были блюда приправа кутаан бутта. Тас дойду приправа. Да. Күүрдэр хайар эттин. Сыт биэрэр, амтан биэрэр да. Онтон дьиннээх туга уона основата уона туох саха ырыата тойуллар. Вот. Оттон холобура мин сахабын диэтэххинэ эн бастаан тугу чопчу бу саха диэн этиэҥ этэй? Саха тыла диэн тыл тыл кэлэр тыл кэлэр. Тылтан олоҥхобут, тойукпут. Аны ити эппит эн айар үлэн араас кырыыларыгар өссө билигин аны киинэ артыыс быһыытынан. Аны эмиэ интэриэһинэй хайысхарылынна ити барын эмиэ бэйэн этэн аһарбытын ситиһии. Биир да саха артыыһа киинэҕэ оонньообут саха артыыһа лучшая женская роль диэн инник улахан фестивальга ыла илигэ буолуо. Эн бастакыгын. Уонна оттон как бы туох Россия киинэтин сообществота памятни нууччалыы эттэххэ киинэ дьоно барыта эйин билиннилэр драматическай артыыс быһыытынан күүстээх аны били киинэҕэ эмиэ атын буоллаах драма артыыһа аны киинэҕэ драматическай оруолу күүскэ көрдөрүүтэ олох туспа. Эн ини хайдах ити үчүгэйтин бэйэҥ кэпсиигин дии. Бэйэм ис испиттэн оҥорон таһаарбытым. Ким Дмитрий Давыдов эмиэ инньэ диэн турар кини бэйэтэ мин киниттэн эмиэ интервью ылбытым. Аны инньэ диэбитэ отец кыырай олох бэйэтэ. Ити хайдара ис искиттэн ити оруол эйиэхэ сөп түбэспитэ. Студия проект диэн баар диэ. Проект хаһан эрэ төрүөхтээх. Проект эмиэ оҕо курдук. Дии ону бана киминэн төрүүрүн бэйэтэ билэр. Ону бан Диман ону миин таллаа дии. Давыдабы миин. Биһи ийэ уонна аҕа курдук. Уола төрүүр. Биир өрүс дьоно уонна. Уонна аммалар. Мин мындаҕаайыбын. Чурапчы мындаҕаайыта Чурапчы аммата диэн дэһэллэр. Ата кини чиннэ амма буолаа диэн. Олен буона бу оҕо биһиттэн төрүөн баҕардаҕа дии. Ону биһи төрүттэхпит дии. Ол бииринэн. Онтон буона иккинэн буона мин миэхэ көмөлөстө бу бу Дьэ, батын бэлэмнээн киллэрбит эбит миигин Пугалаҕа. Холобура, Титигирев Александр Көтөбүн диэн моноспектакль драматын туруорбута миэхэ. Бу моноспектакль буона туохха лауреат буолбута международный конкурска монодрамалар кинилэр уонна малой формалаах спектакльдарга. Эмиэ музыкальный этэ. Онтон буолана дөссө көмөлөспүтэ тугу диye бу музыканнарым. Любой музыканы кытары мен импровизациялыыр буолам диye. Аны буона пугалан бана туох диye революционерка диye. Революция киинэ ити диye. Дьэрэ не быһаарар эчилдик истээччилэрити. Революция диэн хаҥаны көрөр. Оны хуола арыйан биэрэр. Первопроходец диэн буолан ат. Онтон хулиганскую хосанатын. Элбэх киһи ханаатын хамсаттаҕа дии. Ол иһин революционерка диибин буолла. Аны бана ой Марина Владимир ой наһан тэрһиндик образка киирэр артыыска эбит Индия Марина Влади. Франция кыйбыта дии. Аны бана аны бана Миигин дьиҥнээх олохпун билбэт буолаайы. Бэйэм дьиҥнээх олохпун эмиэ революционеркабын ээ. Мин экспериментэрбин сөбүлүүбүн, тугу эрэ буларбын, көрдүүбүн сөбүлүүбүн. Аны буона, аны буона олохпор хаста аан баар. Холобур музыка аана хуола баар, аан да арыйдым. Аны уһуйааччы аана да арылынна. Аны буона театральнай аан арыллыбыта, ол били бу көтөбүн диэннэ. Онтон киин аан арылынна. Тириһинин байла. Өссө ханнык Өссө бэппин отон ол куйаар диэн куйаарыҥ бар дии. Куйаар хаты улахан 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 дулахан ити. Ону хайдах философскай улахан дулахан күүс ити. Онон дөссө дааны дөссө дааны интэриэһиргээн ол ол будан бараара сылдьабын. Ини хурукка иин түһэрэн. Аны буолан тугу диэ бу миэнэ буона эмиэ куйаар ырыата буона аны буона туох буолуон сөп эбит. Бу ол уһуйуу дьарык иин кинигэ киирэр эмиэ онно киирэр били. Хайын олох мин санаар туспа көрүү олох философскай ону хурукка түһэриэххэ наада ити кэпсиир. Билин буолан куйаар ырыатын патыннаара сылдьабыт сыыйа Патын, патын. Көмүһэччи кыыстанан эрэбин, уруккуттан патын хайырга. Мин буолан айар булам дьонум миэхэ буолан ана буолан туох фурукка түһэрэр киһи наада. Ол кыыс көстүү курдук. Бэтти. Чэ онно дьэ дьэ канатым Мин кэллим. Мин кэллим. Ону манна миэхэ уһуйааччы үөрэнэ кэлэр дьоннор били түүллэр эҥин этэллэр үһү били араҥаччылыыр дьонноро өбүгэлэрэ. Онон Чыскыырай диэн кыыс баар наһаа үчүгэй туойар, ырыата тойуга наһаа үчүгэй киниэхэ бар дииллэр үһү. Кинини бул дииллэр үһү. Ону буолна үөһэлэр айыылар кырдьык ырыаны сөбүлүүллэр эбит, хомустыын сөбүлүүллэр эбит. Музыканы сөбүлүүллэр аҕай эбит. Ити Чыскыырай диэн аатыҥ эмиэ интэриэһинэй тыл, ис-истээх тыл. Аха, ити чыскыыр диэн тыалы эмиэ этэллэр, сытыы тыалы. Куолас эмиэ чыскыйар. Ата ити бастакы били үөһэ сытар өйдөбүлэ чыскыйар диэн курдук ол били хаһытыыр. Дьиҥинэн ис туга буоллаҕына туоха ити тыал күүстээх тыал суолтатыгар этэллэр эбит былыр сахалар чыскыыр. Аны балаантан били чыс диэн ити чысхаан чыскыыр чыс кыырай аны Кыырай диэн баар. Кыырай. Да кыырай. Ай диэн. Ырай диэн. Ырай диэн бар. Ай диэн бар. Онно уонна кыыр диэн бар. Кыыр да оннук. Ити Чыс кыыр ай диэн. Чыс кыыр уонна ай диэн. Биир холобура миин чыс мин бу чыс бу мин булан диэн. Чэ кыыр диэн. Чиҥ диэн курдук. Кыыр диэн эпти онно ай кыыраҥын ай диэбит курдук. Эптэмэ чыскыыр ай диэн. Чыс кыырай диэн. Ырай диэн. Куорсуннаах олус диэн таба көрөн өтө көрөн. Таба көрөн таба көрдө эдьиим. Эдьиим кини наһаа долгуйар мин туспар. Билин истэ олорор буолла. Бэҕэһээ же кэпсэппиппит эһэ телефонунан кэпсэтээччибит. Телефон баар буола үчүгэй. Таннык билигин барытыгар хибээскэ олоробут. Мин буона миин мин наставниктарым үчүгэйдэр буолуо. Оннук эти дьоҥҥо түбэһэн көрсөн, оттон ол бэйэм эмиэ биириттэн бэйэм тардыбытын буолуо, бэйэн арыллан ону көрөннөр сыаналаатахтара. Ийэм аҕам мен наһаа үчүгэй дьон этилэр. Сыһыаннара, бэйэлэрин сыһыаннара. Ол кинилэр сыһыаннарын көрөн мин мин дьиэ кэргэним маннык буолуохтаах диэн. Онтон мин кэргэминээн сыһыаммытын ийэтин аҕатын сыһыанын көрөн оҕобут эмиэ оннук бэйэтин тугун аналын көрүстэ. Аҕатыгар майгынныыр холку киэҥ көҕүстээх уолу. Олох салҕанар диэн оннук бөҕө. Буона биһиэхэ ол били эр ойох сыһыана олоҕот. Онтон инники былааннарын? Инники былааннар бааллар, гынан баран чаттан бу пандемиябыт иин хайдах буолар дьэ. Аты киинэ түгэр интэриэһиргиэтэ. Киинэ түтүөр тын киммит мына еще бай тугу мэ диэтэнэ эхтир буолар. Миин ийэм ийэм маннык диэн үөрэтэр этэ. Ийэм бу коню барахсан Александра Федоровна. Балыска олох кимиэхэ даҕаны суох диэмэ барыта ээҕинэн эрэ диэн сырыт диэн сүбэлээбитэ. Ол иһин наһаа баҕалар ээхтиэн иһэбин Ол ээхтиирбиттэн мөҕүллэбин. Мөҕүллээччибин. Оттон мөҕүллүөхтээх буоллаҕым киһи буолла. Вот. Онон буолана мөхтөхтөрүнэ иһин маннык туохпар сиргэ түһэбин. Ким мен кырака оҕудуһун үөһэ сидер буолар. Олус интэриэһинэй кэпсэтии буолла диэн Валентина улахан махтал. Уонна мин оттон бу Сурунаал баҕар эйиэхэ тон баара буолуо, ол кэн баран эсэтигил бэлэхтиибин. Дачабар баара. Аны бу манна куораттаа дьэбэр суох. Оо, дьэ чэ аллусэбит. Онно бу Илин сурунаалыттан бу хаҥа нүөмэрэ Андрей Савич Борисов идеяларгар аналлаах. Онон Аксакалбыт буола кини. Оннук бөҕө буолла. Онон сүтэгин эйиэхэ улахан махтал уонна ситиһиилэри баҕар эн бэйэн өссө толкуйдатар санааҕын дьоҥҥо тириэрдээйин? Мин баҕарыам этэ доруобуйаны. Доруобуйа баар буолла туох барыта бар. Ас дуол даҕаны баай, таптал. Уонна таптыыр киһигитин харыстаан диэн баар. Олох бииргэ сылдьаһатаан. Оҕолоргутун харыстаан, бүөбэйдээн ылсыбыт санааҕытын түгэх түгэххэ тиэрдин. Онно уонна туохпун тылбытын-өспүтүн хайдах эрэ гынан Бөрөөн илдьэ сылдьыбыт киһи диэн баар. Ырыабытын тойукпутун эмиэ биһиги эмиэ артыыстар эмиэ кыһаллыахтаахпыт. Суруйааччылар, музыканнар, артыыстар, ырыаһыттар аты кыһаллыахтаахпыт. Уһуйааччылар. Уһуйааччы ырыа бу сыанаҕа тахсар диэн киһи олох атын туспа планета киһитэ аны уонна туора атын курдук көрөллөр. Ол иһин буону биһи дөссө ол онно сыанаҕа батын ыллыахтаахпыт, кэпсиэхтээхпит. Махтаныам этэ миигин өйүүр дьон дьоммун, айар куттаах дьоммун уонна махтаныам этэ тапталаах театрымтан бииргэ үөскээн биир иһиттэн ааһан тахсыбыт доҕотторбор, театр эстрада артыыстарыгар, музыканнарбар махтаныам этэ биһигини дьаһайар дириэктэрдэрбитигэр. Вот. Хаам улахан махтаным кимиэхэ диэн манныгы ырыам учууталыгар. Ким диэн этэ? Гурьева Людмила Афанасьевна диэн. Мындаайыга. Миигин кини ырыа диэн абылаҥын биллэрбитэ. Кини байааҥҥа, аккордеоҥҥа оонньуу-оонньуу миэхэ, миэхэ доҕуһуллааччы. Онон оннук. Доруобай буол, Людмила Афанасьевна. Сиэттэрин куруук эйигин харыстаатынар, үөрдэ-көтүтэ ситиһиилэринэн. Мин эйигин таптыыбын, ыллыыбын, кууһабын.